Go̱l yɛn ɛmɛn ti thuɔ̱k. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n i̱ Kuoth na cak lia̱a̱ tëë ci ni ciaŋ cɛ bak. Lia̱a̱ tëë ci ni ciaŋ cɛ bak. Ɛn a wä gua̱a̱k go̱o̱r kɛ ja̱ŋ. Ma kui̱ luɛth kɛnɛ wut ɛ cual i̱ Puɔl Malɔŋ kɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛ ni Kuɔl Manyaŋ. Kɛ ŋa̱t ni kiɛn kɛl kɛn gat da̱ŋ ŋuan i̱ ciɛ nhɔk ɛ pi̱c ɛn ɣöö bikɛ dhɔr a riɔ̱r kɛ gaat i̱ däk te te kä thiec in tɔ̱ni. Lanɛ jɛ kä kɛ. Lanɛ jɛ kä kɛ. Kuoth wec nɛ Kuɔth Nhial la yiaak ɣɔrɛ mi ca yɛ ka̱p ko̱r Kuoth wecdun la yiaak ɣɔrɛ. Mi ko̱r ben Kuoth wec la Kuoth wec la yiaak ɣɔrɛ. Ni mi dee la rieen nyit diaal ka̱nɛ raar ce̱t ɛmɛ ca nyuɔ̱th kɔn nyit Bentiu. Ce̱t ɛmɛ nɛn pan kä jɛ kä nyit Lɔɔkä. Ce̱t ɛmɛ la nɛn kä nyit ji̱ Kɛny Nasɛr kɛn Wulaŋ. Ce̱t ɛmɛ nɛn kä Fangak. Thok duël an kɔn Nuäär kä ŋuan a bä raar. Ko̱r mi di̱t muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ɛ wä tɛɛnɛ kɔn tɔ̱ ca bi näk a la̱t jɛ kä cakɔ bi kum. Ci kɔn a liŋ a gua̱a̱ pan kä gat tuaŋ ɛn ɣöö kɛn rial kɛ rɔ̱diɛn kä kɛ ɣöö ja̱ŋ ɛ la rɔ̱da rial ɛ kɛnɛ Kuɔth. Bi kɔn kulɛ ben pek kɛ ko̱r mi la lat kɛn jɛ kɛ lɛp mi ca mi ci rɔ rial kä cin. Ɛn mi ci raan i̱ yuɔt ɛ kɛl ɛn mama mual diaal ɛ dɛ wä dee yuɔt. Mi cäŋ ɛ yuɔt kä kɛl cɛ dɛ wä dee yuɔt. Ɛ jɛn i̱ kɔn a guic mi ciɛ nyi yɛn raan kä cɛ ji̱ buɔ̱ŋ. Ka̱p duun ni dɔ̱diɛn kärɛwdɛ biɛ ji̱ buɔ̱ŋ ni piny. Kɔ bi rɔ rial kä mi cɛ ji̱ yuɔt inin ci ruɔ̱n dee cua bak ba yuɔt ɛ Nuäärɛ. Ɛ Kuoth cak la Kuoth döör Nuäärɛ a wä lɔc Nuääri bɛ kɛ mat ala kɛɛl inɛ. Ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny a wä lɔc Nuääri bɛ kɛ mat ala kɛɛl inɛ. Ɛ mi ca Nuäär nyɔt ba nyɔn kɔn kɔn diaal. Nyit Bentiu jiöni yɔl lɔcdä tɛn nyiäk kä tɛn gɔk. Ba bä la̱r yɛ tɛ̈th luaac ɛn man Nyabo̱r Jiök. Cɛ wee kui̱n Nuäär kɛnɛ gan man ci wiɛɛt a töl ɛ wa ci ɣa̱c ɣöö kuäär. Lar ɛ gatdä ni ma biɛ gat tɛ̈th luaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kɛnɛ nɛɛkɛ diaal ɛ te thar Jubɛ. Lar ɛ gat ni wi̱c jiät bä lar ɛ jɛ tɛ̈th luaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ bä kɛ nɛɛkɛ diaal ɛ lɛt kɛ jɛ kɛɛl. Lar ɛ Dɔktɔr Macar ɛ la kuääran i̱ ku ja̱a̱ŋ ɛ la wä ci cieŋ ɛ dan kä Jubɛ i̱ ji̱n ruac i̱ kɛ thok ɛ diɛn. I̱ thor mi ci dee ruëë wi̱i̱dä. Kä ca gɔ̱a̱r piny ɛ gaat Nuäär ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Riet ëë ca lat ɛ Makuei Luɛt. Kɛnɛ wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Kuɔl ɛ Manyaŋɛ. Kɛ wut ɛ cual ɛ Makɔl kɛ Salva Kiir kɛ Bol Mel. Wa gan mac ca ciec ɛn ɣöö ji̱n ruac kɛ thok in diɛn. Kä dee kɔn ŋuɔ̱t wal ɛ guur kɔn ja̱a̱ŋ Nuääri li̱k kɔn. Wa gat kɔn ciec ji̱ thok in diɛn ruac kɛ yɛmɔni. Dhɔr mi ci Nuäär ba ɛ go̱l nɛnɛ kɛ li̱w ɛ cɛ röm. Wa kɔn ti ruac kɔn thok in diɛn rɛy muɔ̱ɔ̱ndan. Cäŋɛdan mi ta̱a̱ kɛ ma jɛn cäŋɛ dee yɔ̱ɔ̱n mac ciɛlɛ cäŋ mi rɔ diɛn mi liɛpä. Ɛn ma mual diaal cäŋɛdan jɛn cäŋɛ dee yɔ̱ɔ̱n mac. Ɛ duŋ ɛmɛ tiɛk a dee diakɛ kɛnɛ ma tim nhial ci ca ma yɔ̱t. Thil mi dee lip i̱ ba lɛ ben ka̱m ni ŋuak te ni nath i̱ ba ti̱ny na lɛ thol. Thɛɛ ti rɔ cɛ nyɔk Nuäär bay kä te te kä Jubɛ thɛɛ ti rɔ cɛ nyɔk. Rɔ cɛ nyɔk kä gat i̱ ko̱n ɛ ti̱i̱ ti tekɛ yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ tini i̱ ko̱ ba Nuääri bia kɛ näk. Ku Nuääri mëë cak Nuääri ciöl ɛ jɛ gat i̱. Kɔ gat i̱ kɔn luny wi̱i̱ kɛ mi luny kä kɔn. Lanɛ yɛ thuɔ̱k ciɛ ni di bi luny kä kɔn. Kä ci kɛn kuäär ben jiäk rɛy ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛmɛ mɛ kar gankiɛn. Rɛy ji̱ nuɔ̱ɔ̱p mɛ ci ba lat in lat i̱ jɛ walɛ kɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k kiɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ ŋun nɔ lɔ thok. Ala ɣöö cäŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k walɛ amɛ nɛn. Ba lat i̱ ca lat i̱ cieŋ mi di̱t mi cual i̱ mama mual diaal. Kɛ cäŋ jɛ naŋ rɛw wi̱cdɛ diɔ̱k. Ɛn ɣöö cɛlɛ kuäär mi dee raan jek rɛy tëkädɛ wä nä kä karkɛ. Kä pay wäl. Kɔ mi jek kuäär kɔ gɔny dee muɔɔr ɛ kɔk do̱ru. Thilɛ kuäär mi la jek ni lam. Thilɛ kuäär mi dee jek ɛ cieŋ ɛ kɛl la jek ni lam rɛy do̱ru. Kä ji̱n mi ji̱n lɛ dee mi guaar la jek ni mi guaar rɛy do̱ru. Kɛŋ mi gua̱a̱r lät raan tëëkɛ cieŋ mi ci riet la̱r. Cɛ wee ɣöö ji̱n ba ji̱ dap kɛ lɔny mi gua̱a̱r. Ba lat mëë da dɔ̱ŋ ca lɛ man, a dɔ̱ŋ ca lɛ gua̱n. Ɣöö bi kulɛ wä gua̱a̱r, bi gua̱a̱r lo̱ŋ a bi tekɛ kɛk rɛy döör in ca ji̱ dap thi̱n, bi ɛ kuɔn la̱t ji̱n. Rɛy döör ni wee la luɔ̱c yɛn ni kä ti nyin ŋuan, cɛn go̱r ɣöö bä lam jiäk rɛy döörä. Go̱o̱r ni puɔ̱th. Mi bi wä ma kar gankä. Mi latkɛ ɛ Nuääri, cɛ nɛy rɔ jɔɔk thi̱n kɛ dee gua̱a̱r rɔ diw kuɔ̱ŋ ɛ Nuäär. Kuoth ɛ cak rɛy Nuääri. Jɛn ɣöö mi tëë riɛk mi cikɛ jiäk bä cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Kä mi tëë lɔcdiɛn lɔc tëë kɛɛl kɛ Nuääri. Ciɛ ŋa̱ ram mi dee kɔk bä do̱r ɣä lat jɔɔr. Ikɛ ŋa̱t. Kɛ ɣöö mi yɛn i̱ guic yɛn ɛmɛ kɔn mɛn bä ca kɔn kɔk jɛn ɛ liŋ jɛn te nɛy kɛ nya cieŋ mi cual i̱ Nyamac, Nyamac Gatwec. Jɛn ku nyuɔth ɛn ɣöö bi gua̱a̱r dee yɛn bo̱r bɛ wä nyuɔth gua̱n diaal tekɛ thi̱n. Ɛ ɣöö ca moc kɛ yɔ̱w. Bɛ jiäk a ram mi da̱a̱n wä kɔaŋ ni wecdɛ bɛ wä jiäk a ciek in cɔal i̱ Nyamac. Bɛ lat bä mɛ da̱a̱n i̱ ca lat a cieŋ mi cɔal i̱ Mama Mual Diaal in ɣöö rɛy döön weri nɛ mɛ cɛl mi jiäk cin a cäŋ a kɛl bä dɔŋ a la can. Amäni a gaat kä ji̱n Nyamac gat wec. Lat ni mi kɛ ciöt döör mi cɔal i̱ Nuäär kɛnɛ Kuoth ëë ca kɔn kööp ba kɔn cɔl i̱ Nuäärä. Mi känɛ mi lat pi̱c ɛn ɣöö yɛn Nuäär di wiaa kuak rɔɔdun kä rɔɔdun rɛy ja̱a̱ŋ ti ci kua̱r kɔn diaal thuk anäk. La kuth a raan kɛnɛ däman bɛ jiö nak rɔɔdun. Kä thilɛ kɔr mi luäŋ kɛnɛ lɛn ɛ lɛpdiɛn. Ci kɔn nɛn cieŋ ɛmɛ cɔl kɔn Red Belt, Red Belt cɛ rɔ pal piny kɛ ɣöö ŋi̱i̱cɛ ni kɛn. Kɛ ɣöö ben nyieny kɔn. Ci kɛn ɛ ŋi̱eec kä Warap ɣöö ben nyieny kɔn. Ba lo̱o̱k kui̱ny ɛmɛ kä Nathɛr. Gat Kɔr Yɔm gil duŋ la puc ɛ ci puc pan pal Kɔr Yɔm duŋ la puc ɛ ci puc. Kɛ ɣöö ji̱n cɔc nyi muɔɔr jɛ la kuäär in käp guic ɛmɔ mɛ cual i̱ guic ɛmɛ mɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛni mɛ cual i̱ tiɛk kɛ kuäär mi lätdɛ kä Jubɛ jɛn ɛ kuäär mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni ɣöö di yɛ lar kɔn gaat Nathɛr bi ja̱th bä naŋ rɛy röl bunyni gua̱a̱mɛni i̱ wi̱c jɛ naŋ kop ria̱ nyal i̱ bi kɔn kulɛ wä bök i̱ bi kɔn ŋuɔ̱l ɛ ta̱a̱ jiɛn mi di̱t ɛ lät di mɔ rɛy ko̱o̱r mi na rɛy ko̱o̱r ɛ ta̱a̱ jiɛn wäkä. Kä mi ji̱ ta̱a̱ jiɛn mi gua̱a̱ mi lät ɛŋu ci lät röl bunyni mɔ ciɛk. Di ja̱th i̱ yɛ cuɔ̱n röl buny naŋ niɛk kä Makan. Ba ri̱n nyal kulɛ wä cuɔ̱n kɛ jɛ ba ŋuɔ̱t lɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö ba na bä näk. Ba ja̱th ɛmɛ ba naŋ kä Pangak wëë gaat Pangak näk. Ba nɛmɛ nööŋ rɛy dhɔran kä Nathɛr kɛn Wulaŋ ben a ben nyɔk ɛ näk. Nyiŋ tëë ciɛ kä Pan Nyabuɔr jiɔk yäŋ a lip ɛ jek yɛ rɛydɛ mɔ naŋ ɛ jɛ kɛɛliw ria̱rɛ jɛ yäŋ a duɔ̱ɔ̱r ria̱rɛ jek ni a puɔ̱ny bo̱o̱t dee yɛn cak baŋ ni jɛ bia ya̱r. Cä rɔ dee nyɔk ɛ ja̱l. Ram mi wä gua̱a̱k go̱o̱rä kɔn Nuäär mi ci kɔn rɔ nyuth mi jiääk ci nyin kɔn bi gɔw. Mi ci raan mi jiääk la̱t dua̱cɛ jɛ. Mëë dan a cɛ liɛm mëë cɛ rial kä nɛn ŋäc yɛn ala na muɔl yɛn kɛ mi cual ŋuän bɛ ce̱t wian jɔw ti wian jɔw bɛ yuɔr yiɛɛr. Te muɔth cin ŋän guur bɛ lɛt kä jɛ. Luɔ̱cni ko̱ bar näk kɔn Nuäär jɛn bi kumɛ dan gɔaa. Pälɛ ci kɔrɔ pälɛ ci kɔrɔ näk kä ci kɔrɔ duec. Ɛ jɛn te nyieth ɛ di̱t ɛmɛ raan kac raar bɛ luny rɛc bɛ kac raar bɛ luny rɛc. Ɛ ɣöö thilɛ ko̱ rul. Ɣac ɣöö muac jɛ kuäär mi gɔaa mi bi na näk. Mi ci raan kac raar bɛ näk. Kä cɛl bi ciɛ mani jɛ lɛl. Kɛ ɣöö gaat Nuäär nak kɛ ci gaat kɛ jɛ leny. Naŋ na rɔɔdan bi kɔn näk na gaat kɔn jɛn bi kumɛdan gɔaani. Ciɛ ji̱n wi̱i̱ yet gui̱ni ɛ gua̱a̱r ɛ kumɛ känɛ mɛnɛ. Ala ram kuäärɛ a dee kuany ɛ thil mi la gɔ̱r ni warɛgakni ti ca liŋ. Di yɛ kueny kuäär mɔ rɔ̱diɛn mi ji̱ di̱t. Mi dee lät kɔn na mi thilɛ yɛ kuäär yɛn ɛ lät ɛ gɔaa mi yɛn ɛ kuäär mi gɔaa jɛn bia kuäär lät ɛ gɔaa ni kɛ jɛ. Ɛŋu ca woc kɛ jɛ mɔnä kä thilɛ mi lätdɛ kä na yɔ̱ŋ kɛn. Ɛnɔnɔ ɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɣä bi lɔcdɛ cɛ ben tɛɛth. La̱rä ni nyiäkä diaal in gɔw tekɛ Bentiu la̱rä kɛ tɛ̈th lɔaac. La̱rä nyiäkä diaal ɛ Pangak la̱rä kɛ tɛ̈th lɔaac. La̱rä nyiäkä diaal Lɔw Nuäär la̱rä kɛ tɛ̈th lɔaac. La̱rä nyiäkä diaal ɛ Jikäny la̱rä kɛ tɛ̈th lɔaac. La̱rä Nyabuɔr Jiök la̱rä jɛ tɛ̈th lɔaac kulɛ tekɛ diit ɛmɛ mi ca cak ɛ do̱r na. Ɛ ɣöö nɛy tëë tok kac dɔɔr kɛ nyanyɛ one kɛ Nuääri. Nɛy tëë tok kac dɔɔr kɛ nyanyɛ two kɛ Nuääri. Kä walɛ ci ja̱ŋ kɔn ben yak rɛydɛ.